Tá go leor gnólachtaí ag méalhúil tá tíchéige, tá na pumpaige licíach ar cís, tá an teach licíach ar cís aige, tá áras an licíach ar cís aige, ach ní te fáil aige de reis chusciúpaí agus déite bín se cheappa gúil stufá roiid tí chéanhaid, bín se cheappa gúil an grán gá roiid, ach sechaí bhfuil sémas agus mó gá thuirt lob agus gá dhéal, mar níl duine beteachtarteach sa stó, gá dhéal agus a chuir an aige de reis sa gná mar tá sé chomórsin le míal. Ach an sin mar an áródaí tá faite sé go dite an gná as i chéile. Tegan an síl nó sa mulla ar fad ar bhíal mar tegan Jo seo duine go bhainte bhhaile gear an tála pí talú na cheannachhaid. Nis níl cuioine ag méal an tála sin na dhéal, mar bhíon tála an na bhainte i riamh ní heastíon ní heastach an tairigid bhain na riide. Agus níl te tála a bhaintear go deo ach tarlín cúpla rud, tarlín dearmid an scethe alla i bhí híon, tarlín te sin agus an na pumpaí agus marall go le míal na pumpaís éidirtá an dulgus a bhil agus náte ghána mar tá dumáiste dintaach agus tre go le cosint na mílte euroid agus an sin dearan se le sin bhil stoinach nach dochar pí sin talún na dhéal le Jo seo, duna go bhainte bhhaile, ní hesin na pí talún sin bhain na riide. Ach an sin fanseach bhfuil munachan le tógeall ar a maiile, ach ní chun se dós a dó le héal ar dús agus bín cruniú mór an agus tá sé héin in le muinte bhhaile go thomlan an naid an fí talúna seo nó naon munachan seo mai all chusaí troiliú agus rudaí mar sin, agus 6 mí le muinte an bhhaile a gúnaí leis a bobbal. Ach an sin cean Jo ten Jo ceannach an talla, fanseach gur binne go béon fá bhfuil joga ar seo mar go right away eisteach go dtíana chu talúna sin bhfuil an náte bhfuil an munachan, agus inis tá míal leir a chaú ceart. Mar tá sé gar an pí seo dhéal mar testín an taid go géirhaid a chunis tá go maiann se gan anpó bailile ina ail agus ag de an leid tá réitína go le duna chéadchaméach tá gúna le ceannach tá rudaí lámór le tuairteá a líon beg sé gar eisní dhéanana agus duach mé lei sin tá cinenne mór le den aige i níala se an talla se le Jo. Ní samhain in níala nús mar an deal.